éh lheueh suboh. Meunyoe meuhajat keu jawai, éh lheueh asa. Nyan lheueh seumayang asa asai neuéh umi meutuwah, ilôn mata uroe mantong teungeut droeneuh, teutap taneubeudoh sang-sang lagée ban lheueh seutreh teuh. Nyan dipatéh neuci teh, nyan ulama peugah. Nyan maka lheueh seumayang suboh dan meujeuet buleuen Ramadhan bék lé taéh umi meutuwah. Bacalah istighfar sebanyak mungkin, kan banyak zikir-zikir diajarkan. Dalam kitab Sirus pun banyak tertuang amalan-amalan alim ulama. Bahkan Rasulullah sendiri, itu maksudnya neuperintahkan kepada kita untuk banyak berzikir. Contoh di antaranya yang paling banyak hikmah umi, neusimak malam nyoe umi, sama-samalah kita jalankan. Nyoe lôn sampaikan nyoe bukan entik semata-mata untuk menggurui para hadirin, penonton bak malam nyoe, kon. Nyoe teungoh lôn neupeurunoe, nyoe tuboh nyoe. Nyoe tuboh nyoe. Bék pike entik ureuëng dakwah hana soe pingat kan, gadoh pingat gob sateubi kan. Tapi pendakwah nyoe pingat droe. Zikir yang paling mudah, hikmah yang dikandung luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. Nyan tingat neuh. Oh, meunyoe neuneuk tes umi malam nyoe neuwoe dakwah neucok ju tasbih, boh musabah, neusi zikir. Lihatlah besok pagi keajaiban apa yang diberikan Allah Subhanahu wa Taala. Zikir-zikir keramat. Zikir keramat, bék entik droen gara-gara zikir nyan, ka mulai droen tong breuh, beuna breuh keudroe, hana. Keu maksud jih meunoe, nyan zikir bagah untuk peutoe até mi meutuwah. Meunyoe dalam kitab geusebutkan dalam Sirus Salikin, boleh gurée kalon teuk, peue neupeugah inan, zikir tersebut ialah Allah Subhanahu wa Taala mengurangi rasa kecintaan kita kepada donya. Bacut, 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 umi meutuwah, rasa condong hati kepada cinta donya nyoe geulap lé Allah. Sehingga han that-that peungaruh. Man droeneuh na neuzikir nyan Teungku, na, maka jih lôn hana kuteumé ék moto barô. Tiep kalon moto barô hana that galak kupéng bitan. Maksud jih hana that pungo teuh keu donya lah. Hai galak kiban han galak di tanyoe mewah kan? Alèh tajak pih hana payah tatulak-tulak masuk moto beulagak. Inti teuneuk peugah, zikirlah lheueh seumbahyang suboh kira-kira ka ék mata uroe, istirahat sebentar. Neuéh dalam keadaan berzikir, dalam keadaan wudu, inilah. Sebagaimana ini geutanyoe, nyoe geutanyoe geutueng doa Nabi, mi meutuwah yang berbahagia. Ha, Nabi geutanyoe neuteupeue bahwa umat beliau itu tidak panjang umur. Umu umat Muhammad hana panyang, maka neusujud neulakée bak Allah, "Ya Allah, kalau memang umur umatku tidak panjang, artinya sedikitlah ibadah mereka. Maka dalam hal sedikit ibadah, gandakan pahala pada ibadat mereka." Nyan doa Nabi. Ka geutueng tu. Luar biasa, umi nyang meutuwah yang berbahagia. Ilôn harapan, umi, harapan. Sigohlom tapuasa bak uroe phon, nyan i luwa nyoe leubeh-leubeh uroe mak meugang nyan cit beuhabéh galak, beuhabéh galak ju keu Ramadhan nyan. Rayeuk that-that hikmah neukalon di Kairo, di Kairo. Na tapeunan jak Kairo lé? Eh? Kon Kairo, kon Kairo, Kairo laén jih. Kairo. Di Kairo nyan watée menjelang dua lhée uroe teuk keunoe Ramadhan nyan pernak-pernik yang menyangkut dengan Ramadhan nyan luar biasa, sepanjang jalan dipasang. Di Kairo. Nyang ulama-ulama terdahulu termasuk Imam Malik. Ya, Imam Malik. Na teuingat, na teuingat ayah Imam Malik? Nan turi, nan turi? Paham rupa? Imam Malik adalah pendiri mazhab Maliki. Ha? Nyan beliau hari-hari diisi dengan mengajar akan ilmu-ilmu hadis. Le ulama-ulama kurun di bawahnya geuajarkan ilmu-ilmu hadis setiap hari. Tapi ketika datang bulan suci Ramadan, umi, geupeugah meugoe-goe bak gurée-gurée, bak ulama-ulama di bawah gobnyan, "Nyoe lôn bék neuganggu, karena nyoe adalah buleuen istimewa geubri lé Allah, buleuen suci Ramadan." Maka oleh Imam Malik sendiri neutekuni siang dan malam ibadat zikir, ibadat zikir, dan beliau hiasi Ramadan dengan perbanyak membaca ayat suci Al-Quran. Cocok, karena Allah sendiri neuterangkan dalam Al-Quran, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran," bahwa pada bulan suci Ramadan itu adalah istimewanya karena terkandung akan turunnya Al-Quranul Karim. Beuleu tabaca-baca Quran ureuëng syik meutuwah nyang berbahagia. Itanyoe tapike mi kan, nyoe malam nyoe mantong ba seunang até teuh mantong bacut, seunang. Meunyoe ureuëng Islam seunang até, ureuëng Islam seunang até geusambot buleuen suci Ramadan, geupeuamphon desya lé Allah, umi kan? Neukalon saboh kisah ureuëng Majusi. Ureuëng Majusi tateupeue lé geutanyoe adalah mereka itu kepercayaannya, sembahannya itu api. Awak seumah apui. Awak seumah apui, Umi. Itamong buleuen Ramadhan, Umi, na aneuëk Majusi nyan, na nyang ka dewasa, remaja, na nyang ubeuet lom. Lanjut takheun bayi kan, aneuëk miet. Hai awaknyan biasa memang sawo-sawo po 7. Po 7 beungoh. Hai awak Majusi pui puasa teuma, hana jiteupeue awaknyan. Kon huköm agama awaknyan nyan. Pajoh jibu biasa. Di aneuëk-aneuëk Majusi nyoe ipajoh makanan, nyoe surah geutanyoe, piep rukok keudroe. Hana kheun teupeue lé, karena memang hana puasa awaknyan. Iteubiet u luwa, Umi meutuah nyang berbahagia, iteubiet u luwa rumoh, aneuëk Majusi nyan ipajoh makanan. Ijak bak keudè, ibloe kueh, ijajan, ibloe rukok, ipiep lagèe biasa kan. Di ayah hana iteupeue. Saboh uroe geujak keupala atau keupala desa geuchik, jak peugah, "Aneuëk droeneuh na lôn kalon bunoe ipajoh makanan bak jalan." Seharusnya beliau seorang ayah, gampang saja takeuneuk jaweueb kan? "Iyalah, masa kaya puasa aneuëk lôn, aneuëk lôn Majusi kon Islam, peue urusan maya pajoh makanan." Amdeh meunan kan? Tapi tidak. Kepada ayah si aneuëk miet bunoe nyang agama Majusi awaknyan, beungéh geuh. Geuteubiet u luwa rumoh geucok kayèe ureuëng chik lôn. Geujak seutôt aneuëk gobnyan, pat ipajoh makanan. Teungoh ipajoh makanan, ikeue ureuëng-ureuëng beriman teungoh berpuasa, ipajoh makanan, nyang hinan geutrap. Trap, trap, trap. Hana adab kah? Memang geutanyoe agama Majusi tidak dibenarkan untuk puasa. Puasa untuk mereka orang Islam yang beriman. Tetapi bukan seharusnya kah kaseumajoh ikeue awak nyoe, kah hormati ureuëng nyoe berpuasa. Awak nyoe hantom ipeugöt masalah bak uroe-uroe rayeuk geutanyoe. Pakon uroe nyoe kah hana kajaga adab, yaitu kepada buleuen suci Ramadan. Geupoh aneuëk, Umi meutuah, Majusi. Lhèe goe keujadian meuturot-turot lam buleuen nyan, sehingga bak teuduek i Majusi nyan, terbayanglah Umi seolah-olah deuh dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Deuh. Bak deuh nyan, beliau geubaca, geubaca deuh nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lagèe meutimbak sinar lam até geuh. Teuingat geuh, "Peue ka kubaca ilôn tanyoe? Bukankah kalimat ini yang sering dibacakan oleh orang-orang Islam?" Geujak tanyong teuh bak ustaz, bak ulama inan. "Syekh, ilôn lhèe goe ka lôn tham aneuëk miet, han lôn bri seumajoh ikeue ureuëng berpuasa. Bahkan lôn poh aneuëk lôn meunyoe hana ihargai dan dihormati ureuëng puasa. Tiba-tiba, Syekh, bak lôn duek-duek deuh lôn kalon dua kalimah meutuléh meunan. Tapi saya tidak sengaja ka roh lôn baca." Geukheun lé syekh nyan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah. Meutuah gata syedara kamoe bak uroe nyoe. Apakah kamu dengan tulus dan ikhlas menerimanya?" "Ilôn kali lôn baca nyan seolah saya susah untuk keluar. Dan saya yakin kepada Islam." Artinya anda sudah Islam, meutuah. Geumumat jaroe geuwa lé ulama nyan. Lhèe malam kemudian Umi meninggai. Geuklik ureuëng meusaboh gampông. Ata meunyoe geuklik ureuëng meusaboh gampông hana meucéh ureuëng göt. Nyoe, meuseu ureuëng ka do memang meukrat, hana göt akai. Meuseu takheun paléh brat. Brat that-that. Nyan meunyoe meuninggai geuklik di ureuëng. Meuseu brat that-that, meuseu göt that-that pih klik. Pasti ada alasan kan? Nyoe ureuëng nyang ka brat that-that, na nyang khém, na nyang ka alhamdulillah. Nyang klik na cit. Itanyong gob keupeue geuklik? Kuklik, meuseu jih meunoe trép that, pih malam nyoe barô geucok. Na cit ureuëng klik. Tapi nyoe klik karena ban lheueh tamong Islam, ka geuteurimong, boh meuninggai. Lé malam phon ju geulumpoe lé ulama bunoe ureuëng syik lôn. Ban geukalon teungoh geumeusukaria dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Artinya, Umi meutuwah, nyang teuneuk peugah inoe geutanyong lé ulama. Memang saya tahu kalau anda sudah bersyahadat. Artinya, dengan sebab apa engkau dimuliakan sebegini oleh Allah di dalam syurganya? Neukheun lé Majusi nyan, "Wahai Syekh, bunoe na seruan dan saya yakin itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa Taala. Islam saya diterima oleh Allah dan kemegahan yang diberikan Allah pada hari ini kepada saya, ini dengan sebab saya memuliakan bulan suci Ramadan." Coba bayangkan, itu Majusi. Maka jih aneuk-aneuk geutanyoe bèk lagèe parah jih ngon Majusi. Peugah siat, nyoe memang kira-kira memang nyoe peureuté awak ba-ba Indomie lam Ramadhan. Peugah bèk ka teubiet keu agam. Di rumoh mantong. Ladôm na keudè ibuka poh 9 beungoh. Nyan pih dilayani aneuk-aneuk miet muda bloe Indomie nyan. Nyan tolonglah keudè-keudè droeneuh. Bri neubacut. Bèk enteuk kan, ureueng teut hana keudè hu apui kan, hiran tu, hai bri neusi bacut. Udép apui nyan, hana peue tapreman-preman droe deungon buleuen Ramadhan, buleuen geupeumulia lé Allah. Allah beungèh. Apabila memang mi meutuwah tuwoe neuniet malam, uroe jih kon hana neuniet droeneuh, neutanyong teuk, "Teungku, ilôn malam beuklam tuwoe lôn niet puasa, jadi ban jaga lôn, ka ék meuta uroe, Teungku." Nyan beurarti hana puasa. Karena puasa itu tergantung kepada niat. Tidak niat, tidak puasa. Óh ban ka hana neupuasa, jeuet neuseumajoh. Meunyoe teukeudi neuseumajoh, meurumpok murka daripada Allah, artinya droeneuh hana menghargai ureueng laén puasa. Nyoe hati-hati, Umi. Man Teungku, ada hana ada pajoh seupôt, nyang phala ka han geubi, si phala puasa. Pahala puasa han geubi, tapi Allah memberikan pahala karena anda menghargai saudara anda sedang berpuasa. Nyan mat. Nyoe hana niet, hana puasa. Hai, geutanyoe pih suami-suami ladôm lé geutakat i gobnyan saboh yong ma lam kamba. Sebenarnya, Umi, na pernah neudeungoe nikah siri? Nyoe karena ka brat that u dalam keunoe ka jipéng tanyong ilée tu jih. Na pernah neudeungoe nikah siri? Idan kan jaweueb-jaweueb jumio, na, na, hana, hana ju, ilôn galak meunan. Bèk hana, tapi na, na. Tateupeue that. Ayah, na tom neudeungoe nikah siri? Maknanya kan asal katanya siriya, artinya rahasia. Nikah rahasia. Puasa Ramadan ini adalah satu pokok ibadah, ibadah yang sifatnya siri juga. Jadi, dan nyang ka neudeungoe beureukan kan nikah siri, nyoe puasa, ni puasa siri nyoe. Maknanya apa? Puasa ayah, jih siri nyang geukheun siri itu rahasia. Makna rahasia apa? Han ék baca lé gob. Rahasia antara geutanyoe deungon Tuhan. Ureueng laén han ék baca mi meutuwah, han ék nilai puasa geutanyoe mi. Itu yang namanya rahasia. Contoh, le taut lantak punoh poh 9 beungoh. Ka punoh pruet, lap bibi meungon gét tho bacut. Mulai di peuleumah-peuleumah droe teubi bak keudè. Alah. Ikheun lé Pak Geuchik, "Hai, brat agoe." Baroesa puasa Pak Geuchik memang meunyum that brat. Pulang midroe ku beuklam hana sawo. Beuklam hana sawo, tanyoe sawo hana peugah. Ka trok. Artinya, Bu, ék neutu'oh tanda, sidroe ureueng hana ipuasa, sidroe ureueng ipuasa, hana tatu'oh tanda. Cuman na ureueng inong lawét nyoe, ureueng inong thon tinggi droeneuh. Mulai dari poh 6 beungoh geumeurudah i babah gobnyan, ho-ho nyang jak, tuh, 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 ho nyang tajak i babah gobnyan mandum. Pajan geupiôh meurudah, rab buka puasa keudeh geupiôh. Ilôn nyang meurumpok ureueng inong meunan teutap lôn jak lôn tanyong, "Kak, kira-kira mantong i babah droeneuh?" Dari meunoe ka neumeurudah. Arti jih bèk meuri sat lagèe terpaksa tapuasa. Beubiasa mantong. Jeuet, siat dang-dang tapreh watèe leuhô, mi ayah meutuwah berbahagia. Oh, meunyoe memang hana tateubiet-teubiet, Teungku, jeuet, jeuet. Tapi alasannya, lôn Teungku han lôn teubiet supaya bèk bateue pahala puasa. Ha, nyan jeuet. Meunyoe hana lôn teubiet-teubiet, dah leubeh gèt keudroe teuh. Sumbayang-sumbayang hana, nyan han jeuet. Sumbayang teutap jaga, yue pugoe bak ma namiet. Nyan ingat ayah meutuwah nyang berbahagia, ingat. Lam Ramadan, cok uroe kon ju neujaga. Oh ka sumbayang luhô, neusumbayang luhô. Lheueh sumbayang suboh neustirahat siat, beudôh asar. Nyan beuteu'oh, neuteu'oh kondisikan dalam Ramadan. Meunyoe hana keugiatan laén, neuduek baca istighfar, meuratéb-meuratéb keudroe teuh. Tapreh sampai buka puasa teuh, atau lheueh sumbayang asa. Tacok honda, taminta makanan. Nyan adék-adék lôn nyang na neumeukat lam Ramadan nyan hati-hati that. Hati-hati tanyoe tameukat, karena ureueng meukat teumon buka puasa. Ya, neungieng keunoe adék lôn niko. Droeneuh kadang na neumeukat bakso bakar. Peulom nyan jagong bakar. Leumang bakar, macam dum kata bakar-bakar inan. Watèe neumeukat, nyoe bèk meunoe mi ai, ayo. Nyoe jaga lapangan, jaga keudroe, bèk peugah bak gob. Lapangan-lapangan tanyoe watèe puasa siteungoh na adèe bak gob, peue puasa nyan? Iya, cukup teuboh kata meunan. Lôn di mana dakwah teutap lôn peugah tanyoe. Bukan meunoe, sabab di mana saja, ya. Oh, masalah eumpeuen hana kureueng tanyoe di Aceh. Dari ujong jih, ujong jih ureueng meukat. Ya, meuapui-apui, meuasap-asap ureueng meukat. Sampai-sampai ka siteungoh 6. Maka ini saya instruksikan, saya serukan kepada masyarakat Aceh, watèe buleuen Ramadhan neuk bloe makanan, bèk bak ureueng ramè neuk bloe. Droeneuh ho-ho lam ramè ureueng, oh, inan, inan, keunan ijak. Neueu sampéng na ureueng tuha kadang-kadang ka geupot-pot sidroe geuh. Jak keunan ladôm lah. Inan bantulah, kadang-kadang nyang ngon lagoe dua krek nyan na ngon geubloe breueh keu aneuk geuh. Ha, na ngon geubloe ngon buka puasa keu aneuk, sayangilah mereka nyang tuha-tuha. Bagi tanyoe karena uroe nyoe kan na proyek meukat kueh. Teurimong ju bina na kueh inoe peugöt. Óh lheueh nyan mita teuh aneuk dara-dara nyang lagak-lagak yue dong awaknyan. Nyang keunan mandum ijak ureueng. Nyang aneuk miet muda pulo nyang bateue-bateue bacut dikeunai jak. Nyan hana habéh-habéh tanyong jih, nyang risol padum, risol pun tanyong padum tika tatudum. Nyang risol padum, peue rasa jih. Hana rasa-rasa manggeh jih mi risol. Macam nyang peureté tabeue-tabeue nyan. Hana habéh-habéh beuneupatéh lôn, ci neujak keuh. Kana kueh lapéh. Nyang kueh lapéh ka macam na yadée na, na dumpu kueh na. Neueu ureueng agam nyang bateue-bateue nyan teuh jak. Hai wéh-wéh nan. Lheueh seumayang asa nyan ka geudong jinan keu teuh sinong nyang keudroe. Kheun lé ureueng meukat, "Bang, phon bloe, kueh lapéh nyoe padum lapéh mandum, neukira keudroe neujok inan." Hai teupeu peugah lé. Meunyoe tapeuturot sigoe tapeugah nyan na nam lapéh. Oh, le lapéh kueh nyoe, lapéh peurtama peue rasa, neurasa aju. Abéh watée nyan hana mampu karena desya tangieng sesuatu itu yang diharamkan oleh Allah bateue pahala puasa. Nyang hana-hana peureulée hana payah teubiet dari u Bireuen nyan. Ha, u kota-kota Bireuen nyan cit luar biasa, meunyoe droeneuh keudè keu gurugok. Ha, nyan cit mo, meunyoe keudè-keudè pun tanyong droeneuh. Pulo meusati apa lé nyan itu put bèe nyan sang-sang dak meujeuet beukai péh lunceng buka puasa nyoe. Ha, cukôp bayeue bèe nyan kira nyoe barokon 50, uroe nyan 100 bèe lam idông tu. Dak meujeuet tika buka puasa. Cit meunan meunyoe teungoh puasa. Makanya kita jaga sesuatu yang dapat membatalkan akan pahala puasa. Bèk sampai seperti apa yang disampaikan oleh baginda Rasul, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atas." Na le ureueng puasa bak akhé zaman, tapi hana puasa bagi mereka. Hanya saja bagi mereka itu cuma menahan lapar dan dahaganya saja, pahala tidak ada. Leubeh-leubeh kan, tanyoe nyang teungoh-teungoh mumè lam Ramadan nyoe meu'ah. Sering that nyang mumè-mumè nyoe. Ureueng agam pih lé peue hinan tatabi geujak ngieng. Seubeuna jih ureueng agam hana peureulée geungieng, droeneuh pih ka neujak peungieng. Nyoe ka tateupeue droe teungoh mumè tatôb lam yue. Nyan. Nyoe kon ka keunong bajée piyama, meunoe ka bulat meunan. Jak saboh piasan, nyang peureté-peureté aneuk dara budok lawét nyoe nyan, awak-awak thon tinggi nyan. Ha, awak barô-barô kawin. Ka droe bangai lakoe putôh nginggik. Dai droeneuh pih nyang teungoh mumè, seumpamanya neujak di dalam keramaian di teungoh-teungoh ureueng. Keupeue tujuannya? Oh, kalau memang tujuannya teuneuk peugah bak gob, umpama ya, umpama. Teuneuk peugah bak gob, nyang ka tajak ka meunoe jih, ya. Meuseu jih geulantoe neujak peugah bak gob, ya, buet lakoe lôn. Ma lakoe gob hanjeuet. Makan bangai nyan. Hana payah adée tanyoe gob na sia tanyoe nyoe tôb lam Ramadan, bèk sampai gob watée kalon meuréng keu keupiah. Bahaya umi, ngon gara-gara droeneuh jai bateue puasa kamoe umi, beumeutuwah beuneupatéh lôn. Nyoe, meunyoe kira-kira hana keupeuntengan that bèk neumeukat. Na aneuk agam bak aneuk agam neuyue meukat. Mang geukheun lé ureueng malam nyoe pu, Teungku, puasa nyang ka leupah na lé yue meukat bak aneuk agam. Siuroe na lagoe 500, na ipeue péng kèe 100, 400 cok gaji. Kaji kali nyoe na yue meukat bak ureueng inong, pakai pakaian beusopan, watée tayue piôh gob beusopan, talayani gob beusopan. Bèk mentang-mentang puasa teuntèe gob padum kak mi teungku. Lagèe baroe. Man baroe hana roh kubloe bak droeneuh, neutanyong bak gob. Man meunyoe kutanyong bak gob, keupeue kujak bak droeneuh, kan tanyong bak gob hareuga bloe keunoe. Nyan hai bloe gob nyang bingkeng. Itanyong gob gasa that gob, kiban gasa gob teungoh geupuasa. Umi, meunyoe lam Ramadan ikheun tanyoe lé gob, Diajarkan oleh Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diajarkan, peue neuajarkan? Apabila na ureuëng kheun geutanyoe lam Ramadan mi, cukuplah kalian menjawab dengan kalimat, "Ana shaimun." Lôn teungoh puasa. Itu arahan daripada Nabi geutanyoe yang mulia. Man Teungku, itinak tanyoe kiban cara? Hai mi, ya itinak, seuma jawaban ana shaimun. Meunyoe ikheun geutanyoe bahasa gasa-gasa that Teungku, neujaweueb ana shaimun. Hana bahasa laén Teungku. Meuseu bu ngon bahasa laén, kali kheun geutanyoe sigoe umpamanya, di asèe kah. Ana shaimun. Beugöt su. Puasa itu dianjurkan, beuleumah leumbut cara tamarit, beugöt. Ikheun dua goe Teungku, meutata ikheun. Hai asèe. Ana shaimun. Ka sép di asèe ureuëng, "Ana shaimun." Ikheun lé gob, man Teungku ka neugeureutak gob, han bateue, han bateue. Nyan. Nyan na neujak dakwah meulayeue neukheun kana ileumèe. Man Teungku tageureutak gob lam Ramadan, hana geukira geureuntak nyan. Hana geukira geureuntak. Peue cit geukira? Geukira peugah haba ngon ureuëng klo. Phon kali tapeugah, "Ana shaimun." Lôn teungoh kupuasa, ipeugah lom. Man Teungku nyan meugeureutak situ. Nyang geuhitong, nyang geukalon dalam pandangan agama, bukan raya dan ubeut su. Neusimak kalimat, bukan kalimat geutanyoe nyang raya su atau ubeut su, kon hinan geunilai. Peue cit, kalimat yang kita keluarkan itu sifatnya apa? Muphom? Contoh, raya su hana meudalée, keupeue teuma ubeut su saban bahasa? Umpama meunoe ikheun lé gob, "Droeneuh bang lagée asèe droeneuh." "Droeneuh lagée bui." Keupeue halôh that man santeut ngon jih bahasa? Leubeh gét raya tamusu, tapi han saban bahasa. "Ana shaimun, lôn teungoh puasa." Ikheun lé gob, man keupeue neugeureutak kèe, klo. Nyan lam puasa barangkapeue jih ikheun lé gob bèk neuopen, cukup hayeue Iblih mi meutuah. Hayeue that-that, setiap peredaran darah manusia nyoe ijak icukèe keunoe, icukèe keudéh, ipeubateue nyang pahala teuh. Wah, maka himbauan pertama kepada aneuk-aneuk dara nyang neumeukat-meukat. Man kiban Teungku kamoe tuha-tuha meukat keudroe. Meukat keudroe joh na upu ayah. Raseuki ka geutanggong lé Allah, kamoe tuléh di han meugantoe. Barangkasoe jeuet neuyue duek keunan. Ya, beuyakin bacut keu Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tiep nyang meulata di ateueh muka bumoe geutanggong raseuki lé Allah. Dub binatang nyang mantong mèt-mèt geutanggong raseuki, apalagi geutanyoe na taibadat. Tapeurayeuk malam Ramadan, taibadat, tatrawèh, tadarus. Mungken han geubi raseuki, itu kan mustahil. Hana meucéh pakai daya tarék nyoe, pakai daya tarék jih. Ladôm lam puasa iteumé cukéh lé Iblih. Itanyoe meukat toe-toe keunan. Meukat blah noe, blah deh, blah noe, blah deh. Keudè blah deh kub jai tamong ureuëng. Nyan kali cukéh lé Iblih. Nyang ka nyan na pakai peungaséh. Nyoe ho nyang taduek tapeugah di tanyoe, na peungaséh lé. Kon peungaséh, gob dumpeue na bak keudè gob galak itamong. Keudè tanyoe keureupuk cangèk, meunyoe na Sprite dua, Pampers inan. Toh tamong. Keudè beuleungkap, hana peungaroh deungon peukeunong-peukeunong nyan, bèk that nia imani nyan, nakon teuh syirik droeneuh han geutung lom ibadat, balek lom lam nisfu. Ha? Bèk nyan, itanyoe meunyoe peureulèe ramé ureuëng, peuleungkap asoe keudè teutap ramé ureuëng. Bèk mita masalah lam Ramadan, ureuëng syik meutuah yang berbahagia. Nyan demikian neubloe makanan buka puasa. Makanan buka puasa ureuëng syik lôn hana peureulèe le that. Sabab watèe tateubiet u pasai beuneupeutéh lôn, nyan peue nyang deuh mandum galak teuh. Dumpeue tabloe nyoe. Watèe ta-eu kula, padum kula ka, mo ribèe, neuboh bungkôh. Nyan, éh bandong dua boh. Sabab watèe ta-eu éh bandong sang watèe tajieb, sang maté grah sang. Nyan éh bandong sang gohlom buka, buka taplè meunan yue keureutah-keureutah. Éh bandong, nyan éh bandong pengaruh pulom keunong-keunong éh meunan ada, ada nyang meunan. Meunyoe keunong tarek uroe timang poh 12 ureuëng syik lôn, kla uroe lagèe nyoe, tateubiet tanyoe pulom tipe-tipe tanyoe na keureuja. Tajak keureuja, taku, tajép peue kheun sumen nyan. Talawok sumen, peugöt rumoh gob, kôb jrah tu uroe, nyan teuh ta-eu ilung beuneupeutéh, sang-sang ie sirop cap patong bak mata teuh. Brat nyan, brat. Maka jih meunyoe hana peunteng-peunteng that, marilah sama-sama kita nyang na beulanja bacut-bacut, nyang memang neumita raseuki neumita aju, mari tapeuudép malam Ramadan. Dak meujeuet kita kurangi aktivitas, banyakkanlah aktivitas dalam nuansa beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lam hal ibadah. Tabloe bacut-bacut sapeue mantong makanan asai keunam mantong. Meusti tabloe mandum ka han teumé pajoh ti. Le tabloe bacut-bacut sapeue nyang kana mi ceuluk, kana ka jeuet. Tapeugah bak nafsu cit kan. Nyoe ikah bèk le-le that, teuk beucut teuk pajoh. Sabab nafsu ilakèe dumpeue jih. Kalang-kaléng, kalang-kaléng nyan meunyoe uroe nyoe kira aju nyang hana éh teuh. Kulang-kaléng nyan, ci neujak nibak bloe, neupajoh han éh teuh. Tapi bak puasa, sang-sang neukalang-kaléng nyan, sang-sang lagèe peue, lagèe mutiara sang teuh di mata teuh. Bloe kulang-kaléng. Kulak ka lheueh tabloe, kulang-kaléng pih bloe. Keupeue kulang-kaléng lam kulak keunan kulang-kaléng? Woe rumoh peugah bak aneuk mak, ma aneuk miet, hai, nyoe kulang-kaléng tapeugöt kulak. Kheun lé ma aneuk miet, "Eh, pat kulak ka na?" "Jéh kulak laén, nyoe kulak laén, peugöt lom." I jih hana, i masam nyan, i sirup nyang asam hana. Mai baya ka na i sirup ceubeutong, han bloe sirup asam. Memang brat ureueng puasa nyan, nyan. Dumpeue nyang peue nyang isah lé pikeran, puseb mandum. Ukuran ateueh meja peunoh empeuen ngon nyang mantong. Poh 5 ka lheueh geupeuduek makanan ateueh meja, nyan muwot-wot, muwot-wot beuneupatéh. Neukalon ureueng-ureueng agam nyang model meunan. Nyan berarti suboh kon ka deuk. Gisa-gisa rab binéh meja. 3 jeuem. Ho teuma, na tagantoe baterai jeuem. Keupeue meudalée keu jeuem? Kheun lé ma aneuk miet, "Ayah, nyang meunan neuteumanyong droeneuh toe-toe ngon makanan, eunteuk droeneuh ék leuzat nyan meucép-cép lidah, bateue pahala droeneuh." Kon meuseujid lôn tanyong, na teuingat tagantoe baterai jeuem, Rosa? Ka lheueh, ka lheueh lôn gantoe, ka lheueh lambat sang bacut beuta. Nyoe uroe-uroe sa dua piôh teuh siat nyan siat peuet jeuem. Lagi salem. Nyoe lagèe nyan musu nyan éh bandum phon lé. Le éh bandum ngon nyan, i sirup ceubeutong ngon nyan nyan. Teungoh tuwoe teuh taingat, pruet ubé nyoe. Nyoe dét noe ka empeue nyoe tasak hinoe mi keuneulheueh hinoe bak binéh babah teuh tinggai nyoe. Laén han lé kayu ulak empeuen. Nyang geuduek teuh. Tanyong ho teuma, kai musu. Kon neudeungoe ju keudroe meunyoe kai musu rayeuk tiep su. Hinoe buka puasa ngon pu umi na sot péh tembo inoe? Na péh tembo? Pakai su serune, ya? Nyan hati-hati nyan. Ya? Le di mana pun dakwah sering lôn sampaikan, nyan su serune adalah bukan patokan untuk berbuka puasa. Kon. Ada peugah hireuen man teungku, teh su serune kon tabuka puasa, kon. Carông that Islam teuga tu umi. Su serune nyan adalah wat kode. Kode untuk kita bisa meyakinkan ngon até buka puasa ngon até umi. Kon ngon su serune, bai musu serune, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu," kon nyan. Watèe kai musu serune, neutanyong ilèe bak até. Ka ilôp mata uroe, ka yakin até teuh keu buka puasa, yakin, baru bismillahirrahmanirrahim. Yakin até. Buka puasa ngon yakin até. Nyan ingat. Teungku beureukat su serune. Kon serune neudeungoe laju. Serune neudeungoe laju. Tapi bèk neubuka puasa ngon serune. Neu Islam kok gèt gato, neu mi ba, neu. Teungoh tapreh-preh nyan, tiba-tiba musu tu. Hu! Nyang ka han neurumpok rungko meuju ié éh bandong nyan. Allahumma laka sumtu, ié éh bandong siteungoh laka sumtu. Siteungoh ié bandong ka u dalam, siteungoh inoe mantong bak glak ié bandong. Tiba-tiba rot keu rumoh droeneuh lewat ambulan puwoe manyét rupanya. Cok puasa. Makanya buka puasa ngon yakin até umi. Tapi droeneuh ayah bèk salah neupeutakwil lom teuk. Ah, bèk neupeugah droeneuh, "Oh, berarti buka puasa ngon yakin até lah." Poh 5 hai geupreh lé geuh nyan. Ka poh 5, tapreh nyoe 2 jeuem teuk. Bak ingat-ingat geu-eu ateueh até gobnyan. Geutanyong-tanyong bak até, le ureueng ilah broh lam puasa, hana patéh neu. Ilah broh. Geutanyong bak até, "Até na yakin kah, na yakin kah? Ka eu makanan, bèk han yakin, bèk han yakin, ka eu makanan ni." Ikheun lé até, "Yakin, pajoh ju." Geujak ma aneuk miet, "Ayah, awai that goe." Geupeugah, "Hai teungku, yakin até, keu yakin, meutanyoe ka lheueh pajoh." Nyang hana jeuet keu buet. Beuyakin até, baru baca Allahumma laka sumtu. Dan bèk beungèh, bèk mupèp-pèp. Biasa ipeue musu serune, atau na péh tambok, atau na peungumuman di meulasah. Geupeungumuman biasa di meulasah meunyoe gampông-gampông kan. Geuh na geupeudép tip inoe saboh, geudeungoe. Kai musu serune geupeudép jumi, nyan tugas bileue biasa, bileue. Bileue memang ijok tugas tambahan lam Ramadan. Peu kheueh bileue seumeujid atau bileue meunasah. Na tugas tambahan, tapi gaji tambahan lheueh na nan teupeu tanyong bak bileue. Teutai bileue. Nyang taka mukrok sumik, nyang tanyong agam nyoe bak meja makanan puténg mah. Nyang ka, ka, ka. Ka tamat lok. Kepada masyarakat, kami himbau bahwa buka puasa 5 minét teuk. 5 minét teuk! Kée ka bunoe ka grah ku, kon ka peugah ju ka jeuet buka kon. Di ureueng inong idéh ka geuduek ngon sinyak, ka geupeugateun yah kah. Ka geupeugateun yah. Teujalok dari manyak kon memang peugateun meunan yah kah. Ka bèk ka contoh-contoh meutuah bu. Mukrok lom sumi. Nyan. Nyang dipatéh cit neueu nyang peugateun sa-sa dua puasa nyan kok le nyang rata rumoh cit nyak sortir ha ék takhem nyan. Han geupeuleueh-peuleueh sang glok nyan. Kami beritahukan kepada masyarakat bahwa watée buka puasa ka trok, selamat menikmati, bék sampai neumitu bak makanan. Terima kasih. Iga nyang geureumpok keu Allahumma laka sumtu, Allahumma barik lana. Hana meuteumé teupeu pih nyan. Geuteumok ju, bup, bup, buam, ka peunoh. Ié bandong. Nyang meuhah-meuhah ju jantong. Geukheun bak peurumoh geuh. Ié asam bunoe pat kapeuduk. Ié asam, ié asam. Cok ié asam lom. Kulak bunoe pat kapeuduk, kulak bunoe, kulak bunoe. Peurumoh ngon alé buka puasa geuh meunoe. Ayah, memang hi suboh kon deuk aneuk meunoe droeneuh. Geutakat ju kulang kaleng nyan ka abéh saboh. Geutakat kulak blah deh lom, geutakat mie lom. Keuneulheueh na geupajoh bada sikrek. Mampu haba mau dalam, item mampa lam pruet, puam, puam. Nyan hana teumé duek nyan ban peuté. Meujungkat-jungkat rasa. Oh lheueh nyan peuduek mie caluk bak keuneulheueh bak pajoh mie caluk nyan, siteungoh ka keunoe lam rukueng, siteungoh keunoe bak babah meungom-ngom. Nyan ie meulasah hana jak preh geutanyoe mie meutuwah ban peuté. Ie meulasah hana preh geutanyoe. Ka ikheun ju lé awak nyoe bileue, lanjutkan. Karena buka puasa nyang keu watée mugreb. Pajan mugreb, nyang keu watée buka puasa. Nyang hana pisah-pisah jih. Pajan buka puasa, watée mugreb. Pajan mugreb, watée buka puasa. Tanyoe teungoh tabuka puasa, ya azan ie meulasah, nyan pih jeuet keu masalah. Tanyoe teungoh ngom, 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 ie meulasah ya azan ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan mie mantong bak babah. Ha, hai kupike keu meulasah nyoe. Pui meulasah hana buka puasa nyan. Keu siapa ka ibang lé gampông nyoe? Ibileue di hana muphom teupeu, ku imum pih saboh a droe geuh. Kon geubiarkan ilée dang-dang. Gohlom ku pajoh teupeu pike. Gohlom pajoh teupeu ka tikam palong ka keunoe. Hana geutham droeneuh seumajoh umi, ayah, hana geujak tham, agama tidak melarang, tapi usahakan watée neupajoh makanan, azan beutateumé jaweueb. Keupeue beungéh teuh keu ureuëng azan? Cuma kiban cit, geujak eunteuk utusan dari meunasah jak jenguk geumu rumoh droen, ka lheueh neumumpeuen, Pak. Mangkeupeuen tanyong, "Kon, kamoe keuneuk azan, bék pép-pép teuk." Ka mungken, hai tapeuriksa rata rumoh. Meunyoe teukeudi, nyoe teukeudi. Nyoe ka meulai peuraturan lagée nyan geupeugah, nyoe ka geulantik, berarti bileue na ngon keudroe. Sigohlom azan, ngon gobnyan jak rata rumoh jak tanyong lé. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Teungku bileue, ka lheueh mumpeuen inoe? Inoe ka lheueh, cit tanyong rumoh blah deh, sang rayeuk umpeuen meunoe na ku dua boh karton po. Jak lom rumoh blah deh. Abéh geujak tanyong lé, hana geuazan nyan. Azan sigohlom Isya jeuet teupeuné na lom mah, ka abéh. Geujikon buet nyan ayah, pajoh-pajoh ju makanan dan dak jeuet bék le. Sebagaimana yang disunnahkan oleh Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika berbuka puasa disunnahkan dengan sesuatu yang manis. Karena apabila maméh umi, maméh nyan teupéh dengan darah geutanyoe, seumangat ibeudôh lom, ceueng urat-urat geutanyoe nyang leumoh bunoe akan teuga keumbali. Bék le ilée umi, karena lam buka puasa nyan na saboh watée nyang geuijabah doa oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapajoh biôk untuk sah tapeubateue, tapeubateue puasa. Nyan bék neupeunteuk, bék tanyoe pih hana pat-pat saleh teuk. Lalu na nyang ka leupah-leupah saleh. Gob kai buka puasa, tanyong, "Nan buka puasa droeneuh?" "Awak droe keu leumoh-leumoh that iman." "Peue leumoh iman?" "Mai kah?" "Kèe kutheun mantong." "Peue theun man desya?" "Desya inan na putek peusaleh droe teuh." Meuh bak ék tatheun, bak tanyoe tapeubeuka-beuka mantong ngat hi hebat lah, ngat hi tasawuf biôh ngon gob. Bak peutheun-peutheun hebat nyan, meuninggai. Cok hebat. Kon meuteumé pahala, desya meuteumé. Mencampakkan, sengaja mencampakkan diri dalam kebinasaan. Hanjeuet. Hinan geubri pahala bagi siapa yang memang peubateue ilée. Tapeuawai untuk tapeubateue puasa nyan. Ka bateue, ceunek makanan bacut, doa ilée umi. Doa, meunyoe memang hanjeuet ngon basa Arab, takheun ngon basa Indonesia. Baik tengok awak Indonesia. Mantong ureueng Aceh, neukheun basa Aceh. Man karena Aceh jinoe mantong keudeh mintu Indonesia, berarti neujampu lah bahasa beu. Sabab meunyoe neukheun ngon bahasa Aceh mandum beungéh ngon awak Indonesia. Nyoe neudoa ngon bahasa Indonesia mandum beungéh awak Aceh. Jadi neujampu-jampu. Ya Allah, kami meulakée. Nyang ka meujampu? Berarti meujampu lah bahasa. Bék nanti peugi tanyoe awak Indonesia, neujampu, neumeulakée bak Allah beusunggoh umi, beubeutôi-beutôi neumeudoa, neumeulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala apapun yang kita inginkan. Tapi doanya alim ulama itu ateueh keselamatan iman menjelang geuwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala dan talakée kebahagiaan dunia wal akhirah. Peujiôh bala-bala di Aceh, sejahterakan keluarga kamoe. Ya Allah, selamatkan keluarga kamoe. Lakée bak Allah. Nyan hinan bak buka puasa. Lheueh tarahôb muka, pajoh dua krek sapeue teuk, solat ilée. Nyan dalam hal solat, tanyoe bak buka puasa na ureueng nyang tanyong bak lôn masalah buka puasa ngon nyan. Na muphom? Keu lôn ujeue meulée. Sabab jih meunyoe po 12 watée ka jeuet tapeugah haba, 18 tahun ke atas nyang ka laén-laén. Sabab meunyoe 18 tahun ke bawah jih beuteungeut aneuk miet lé. Aneuk miet tapeugah bab nyan hai éh jih. Kutat le akai keu aneuk miet, aneuk miet gampông nyoe na dong. Na pernah umi Saidina Ali dan Fatimah itu buka puasa dengan cara ngon meuseutuboh. Nyoe lôn peugah ngon kinayah-kinayah pinteuk droeneuh, na muphom, muphom ku, muphom. Putra, nyang ka droeneuh peugah, muphom tan. Lagée tanyoe turi Allah kana? Ureueng nyang mama aneuk miet. Allah kan taturi tanyoe meunoe. Turi Allah, turi nyang peugah langét, peugah bumoe. Meunyoe teukeudi saboh uroe iwoe aneuk droeneuh bak dayah umi, jak tanyong bak droeneuh, "Mama, mama, Tuhan geutanyoe soe?" "Tuhan geutanyoe Allah." "Allah, mama, ayo. Mai droeneuh soe peujeuet?" "Hai geupeujeuet lé Allah." "Kiban cara droeneuh geupeujeuet lé Allah? Peue nyang meunan na aju?" Kan, berarti meunoe, nyoe ilôn geupeujeuet kan, ilôn lahé bak mak ngon ayah lôn na. Aneuk miet jinoe kacak carang-carang itu mayang. Man mak ngon ayah droeneuh pane? Hai, bak yah ngon mak gobnyan lom. Man yah ngon mak gobnyan lom nyan tapane? Dari mak ngon yah gobnyan lom. Meunyoe itanyong tiga tu, hana ureueng cit hana degé ya. Man ayah ngon nyan dari pane? Katanyong tiga tu kutampa. Paneuk, paneuk, paneuk pengetahuan umi meutuwah. Ha? Jadi bèk, jangan salahkan mereka. Itu semua butuh ilmu. Kembali lagi haba geutanyoe peugah bunoe umi, usahakan dalam berbuka puasa pajoh sekedar mantong. Oh, memang Saidina Ali gobnyan na geubuka puasa ngon meusutuboh karena kadar Saidina Ali hana sampurna ureueng gasien. Itanyong lé awak nyoe, Teungku, meunyoe teukeudi. Lagèe Saidina Ali meuseu jeuet. Hai jeuet kon han jeuet, bahkan tertuang dalam kitab karangan Syekh Nawawi Al-Bantani, itu jeuet buka puasa. Cuman pertanyaan ilèe, pertanyaan. Ima peue kheun Saidina Ali, Saidina Ali nyan lheueh geumeujimak ngon peurumoh geuh, "Allahumma laka sumtu," geumeujimak. Óh lheueh nyan umi neumanoe deungon seugera, neuteumé jamaah Maghrib, Saidina Ali. Óh lheueh nyan, lheueh nyan neumeuratéb lom langsong keudeh bak teumpat ibadat lom untuk menunaikan salat Isya dilanjutkan dengan tarawih. Nyan Saidina Ali. Itanyoe hawa teumeuseu sigoe, "Allahumma laka sumtu," ngon nyan. Pertanyaannya, ék gadôh Maghrib? Nyan lagèe pertanyaan. Haba itanyoe lagèe nyan selesai. Tanyong lé ma aneuk miet, Maghrib enteuk mantong han ék. Neubayangkan meunyoe Maghrib han ék, Isya na, taraweh-taraweh lam pageue. Ali nyan Saidina Ali hana saboh na i rumoh. Itanyoe keu kurma keu na. Oh hana kurma, boh-boh makanan, boh-boh amplam tan. Pajoh ilèe peubateue ngon tanyoe umi. Kon han jeuet, takot han ék tasesuaikan, han tateumé peugleh droe, han tarumpok ibadat. Nyan na jeuet-jeuet makanan bèk le-le that supaya ék taibadat. Sumbayang Maghrib ilèe, lheueh Maghrib teuneuk tamah makanan, tamah bacut teuk, segeralah geutanyoe u meunasah. Ka, watèe trok u meunasah mi nyang meutuah nyang berbahagia, kepada perangkat-perangkat gampông, leubeh-leubeh Bapak Geuchik nyang meutuah nyang berbahagia. Nyoe puasa nyoe Pak Geuchik, tuha peuet dan tuha lapan, marilah kalianlah di barisan terdepan. Ajak masyarakat semuanya kumpul, peuramé masjid, peuramé meunasah. Ha, geutanyoe pudeb syiar, ha, menjelang lahirnya sidroe mujaddid. Ha, mudah-mudahan Aceh itu nomor satu syiar Islam kali nyoe. Mari sama-sama geutanyoe pudeb syiar Islam di Aceh, ureuëng syik lôn, geutanyoe mandum beuna. Dan geutanyoe perangkat-perangkat gampông utama geutanyoe ikeue. Ya, geutanyoe, Pak Geuchik, suarakan. Ha, daerah kamoe ideh luar biasa ureuëng syik lôn. Ya, meunyoe Pak Geuchik lôn ideh, cit hana geuwoe-woe meulasah, ban peuteh lôn. Maka jih lôn awai degé lôn. Lôn jak u rumoh sabé-sabé hana gobnyan. Degé lôn. Asai tajak u rumoh sabé tan Pak Geuchik nyoe. Rupanya meunasah teungoh geubeuet Quran. Nyan kan salah anggapan, inilah satu gambaran yang luar biasa. Artinya, bulan Ramadan ketika penuh dengan keikhlasan, inoe kan geurubah pola kehidupan geutanyoe. Beutôi-beutôi karena Allah geutanyoe mengerjakan ibadat. Ureuëng syik lôn, jai that dosa-dosa yang pernah kita lakukan, sujudlah pada malam Ramadan. Sebagaimana dalam Ramadan, ayah, setiap jam, menit, dan detiknya itu diisi dan dihiasi oleh Allah dengan pengampunan. Luar biasa geubri pengampunan. Le that sumbayang yang pernah geutanyoe tinggalkan. Inilah kesempatan Ramadan untuk tamohon ampun kepada Allah. Geutanyoe qada akan sumbayang-sumbayang yang pernah geutanyoe keubah. Lam Ramadan keuh ummi, mari sama-sama geutanyoe kembalikan sebagaimana jati diri bangsa Aceh, yaitu senantiasa cinta cenderung condong kepada agama dan syariat Islam. Mari sama-sama kita buktikan. Nyang na-na keudè kupi. Ya, nyang na-na keudè kupi, nyan droeneuh ibuka puasa, layani ureuëng sigoe. Lheueh buka puasa, ibang mughrib neutôp keudè, lheueh traweh keudè buka. Nyan nyang dè keudè kupi. Meunyoe ijak neuneuk miet muda jak lakée duek siat, nyan hana cerita ju, yue jak u meulasah mandum. Mandum peuramé meulasah. Dan buatlah kanun-kanun gampông. Peugét kanun gampông apabila kedapatan muwot-wot. Nyan TV bék neubri pudeb ju lam Ramadan, ci peugét kanun siat. Jeuet. Han tatem sagai. Na sidroe ureuëng jak peugah bak abu geutanyoe, Allah yarham, luasan kubu droeneuh nyan. Geukheun lé ureuëng meunoe. Abu, parah that ka judi gampông kamoe, Abu. Sang watée takalon adat nyoe han ék lé tabendung, han ék lé tatham, Abu. Peue neujaweueb lé Abu? Kon han ék tatham, Teungku, peucit hana tatham. Nyan neukalon. Dobnan umu Abu mantong teugas that, amar ma'ruf nahi mungkar. Kon han ék tatham, peucit hana tatham, cit tham peue han ék. Kita punya wewenang, ya, power di tangan kita, apalagi kita sebagai kepala tertinggi pemerintahan tingkat gampông. Pak Geuchik itu punya power. Peugét dalam rapat laju, dua uroe sigohlom Ramadan. Keu na tapeugét rapat, rapat masalah eunteuk ie dan bu keu Teungku Imum dan bila traweh, buka puasa inan, jok khauri tanyoe meulasah. Na tanyan hinoe mi? Nyan rapat nyan han tuwoe dagoe. Nyoe rapat nyoe ju taseurtakan sigoe. Apabila lam saboh KK, lam saboh KK hana deuh droeneuh meunasah, tidak ada unsur uzur, hana uzur lom, hana sakét, hana sapeue, hana keupeuntengan, hana keusibukan, meusigoe hantom deuh meulasah, bak-bak limong puasa, neupeugét surat pinah, neupinah yoh laén nyoe. Memang hana reuncana jak, nyang droe-droeneuh umi, meu'ah, meu'ah. Ya, bék lé ilhab broh ngon sinetron nyan bak TV, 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 TV nyan meunyoe baréh patah iji tipa, baréh miyueb iji tipée, baréh cikok tipu, tipa, tipée, tipu, artinya semua ditipu di situ. Peugah bak TV, "Hai TV, nyoe kulakée meu'ah bak kah, adak sinetron-sinetron pih kulakée meu'ah cit kan. Nyoe buleuen mulia that, ikah eunteuk uroe-uroe raya meunyoe memang eunteuk na ya trét akai thot ku ulom. Meunyoe hana ya trét akai thot, berarti hana ku ulée kah, rencana kupeubloe kah-kah deh. Ka jeuet beuh, assalamualaikum." Cari cok. Cok TV tulak lam kama deh. Bék neupeulalée sesuatu yang dapat membatalkan puasa. Adék-adék lôn nyang dara-dara, 10 jaroe tuh ulée adom dua. Droeneuh abang-abang lôn, bék lé neumeulalée dan media-media sosial, apalagi leubeh-leubeh nyoe bak-bak TikTok. Nyan TikTok nyan neumeu'en laju ureuëng syik lôn, beuna sirop cap patong di sampéng. Meunyoe cot uroe lam puasa neumeu'en TikTok, nyan ié sirop cap patong saboh di sampéng. Bék rugoe. Sabab pahala puasa ka ipreue laén nyan. Bék eunteuk neujak peulahé lom droeneuh, hana upeue Teungku meunyoe deuh inan, sabab inan hana taeu langsong. Nyoe ka tameucawa ka surah nyoe. Ha? Ka taeu ureuëng inong deuh aurat inan bak api hana upeue, sabab kon taeu langsong, pakai inan, pakai kaca sabab. Taeu bayangan. Icok lewat nyoe mi-e nyang tulhon inan hana peue sabab kaca, reuloh huköm ju. Ha? Bék neukeubah. Aplikasi-aplikasi nyan neulakée idin neusampôh jih lé siat dak meujeuet. Mudah-mudahan diberikan hikmah dalam Ramadan, beubenci teuh. Apalagi leubeh-leubeh aplikasi itu ciptaan kafé. Na goe aplikasi yang diciptakan oleh Abuya geutanyoe, Muhibbuddin Wali. Ha, luar biasa. Al-Waliyah, kalau tidak salah, di Play Store ada. Nah, inan kajian-kajian kitab luar biasa. Pakon kon keunan? Keupeue game? Aduen lôn, adoe, peue kheun Syahram dua. Piôhlah, piôhlah dalam hal judi. Bék lé neumeuharkat dalam hal judi dalam buleuen suci Ramadan. Mudah-mudahan tanyoe geupinah bala lé Allah. Bék lé trok bala lam bumoe Seuramoe Meukah. Nyoe umi meutuwah, bék neupike droeneuh hana lé. Meunyoe hana cit ubah lom akai geutanyoe mi, han tatem peuramé teumpat-teumpat majelis ilmu, meulasah tho keudroe. Sebagaimana Pak Camat bunoe geupeugah, masjid ka mulai kureueng ureuëng, ini apa? Ini peurtanda geutanyoe teungoh talakée bala. Pakon bak kafe-kafe uroe nyoe teungoh mugreb kôb jai meusak karak ureuëng. Pakon bak-bak uroe Jumat hana lé ureuëng, ho ka ureuëng dum. Nyoe pun neupreh bala, maka neupreh ureuëng syik lôn. Neupreh, nyoe ka beungéh Allah teutap geupeukirim bala. Dan mudah-mudahan bék keunong lah daerah-daerah geutanyoe, apalagi kan geutanyoe mantong mengenang banjir nyang ka leupah. Marilah, Umi, banyakkan membaca ayat suci Al-Quran. Leubeh-leubeh nyang tuha-tuha, Umi, lôn lakée meu'ah, nyang tuha-tuha malam baca Al-Quran. Leubeh-leubeh surat Al-Muluk neukhatam lam buleuen Ramadan. Surat Al-Muluk enteuk neupeugah lé Rasulullah, ketika geutanyoe meuninggai, surat Al-Muluk itu dia menjadi sesosok makhluk di alam barzakh. Surat Al-Muluk. Na riwayat nyan, cuman bék lé teucerita, Umi. Bék lé teucerita panyang lom keunan teuk. Neubaca surat Al-Muluk, Umi. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe malam nyoe itu menyuruhkan untuk takhatam Al-Quran, khusus surat Al-Muluk. Man teungku surat-surat nyang laén jeuet, jeuet, tapi istimewa yang terdapat 30 ayat, kata Rasulullah. Itu sepakat ulama, ulama mufassirin juga menyimpulkan bahwa maksud perkataan Rasulullah itu condongnya kepada Suratul Muluk. Nyan lam buleuen Ramadan. Mari sama-sama ureuëng syik lôn, ketika Ramadan nyoe taisi dengan penuh keimanan dan keikhlasan, ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan di akhir Ramadan enteuk, akhir Ramadan, uroe nyoe mak meugang enteuk malam ka teukeubie. Tareuk ureuëng inong, umi, nyang lalée-lalée peugah timphan teuka uroe raya, 10 nyang akhé nyan cukup rayeuk hikmah, di mana di dalamnya itu tertuang, yaitu malam qadar. Itu istilah para alim ulama, banyak yang berpendapat di 21, 25, ada yang 27, na nyang 29. Karena pergeseran bak geutanyoe deuh ngon hana buleuen, artinya marilah sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah bak 10 nyang akhé, umi. Karena 10 nyang awai rahmat, 10 nyang kedua merupakan maghfirah, 10 nyang ketiga merupakan ittiqum minan nar, pelepasan dari apui neraka. Mudah-mudahan titel nyan, gelar nyan kita dapati. Sehingga apa? Di 10 nyang akhir, Rasulullah neupeukong ija krong, umi. Neupeukong ija krong Rasulullah nyan meumantapkan ibadat untuk menggapai akan malam-malam ganjil, di mana malam itu ada terdapat malam qadar. Mudah-mudahan roh geutanyoe inan geubri keampunan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sama lagée geutanyoe ibadat lagée tapuasa 1000 buleuen. Inilah keistimewaan malam bulan suci Ramadan. Bék lalée ngon timphan, bék lalée ngon taplak meja, ngon gordeng nyang ka jeuet tipak lam krueng deh nyan. Mari utamakan untuk tadekatkan diri kepada Allah lewat bulan suci Ramadan. Ketika malamnya hana tathée geutanyoe tiba-tiba di meunasah, teungoh lalée-lalée tabalek-balek timphan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Umi, siapa pun geutanyoe akan meneteskan air mata ketika mendengarkan takbir, umi. Hinoe kheueh nyang pertama akan geutanyoe menyesal. Ya Allah, Ramadan ka iwoe bak droeneuh. Ya Allah, peue na roh amal lôn lam Ramadan, ya Allah. Peue na roh pengampunan keu lôn, ya Allah, lam Ramadan nyoe. Ya Allah, berikanlah kami ada terisi ibadah di dalamnya. Dan perkenankan kami, ya Allah, mudah-mudahan Ramadan berikutnya roh kamoe lom, ya Allah. Nyan baru teumoe-moe ba-e. Nyan malam uroe raya, umi meutuwah, mudah-mudahan geutanyoe tergolong di dalam ayat yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sebagaimana neukheun lé Allah, "La'allakum tattaqun." Pastilah geutanyoe mendapati titel takwa di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Singkat mantong lôn peugah mi, beungoh uroe raya neujak ilée ureuëng syik ngon lakoe, bék ilée ngon lakoe gob na mumat jaroe. Jai that pih geutanyoe watée meu'ah desya uroe raya nyan lagée memang sunnah mi meu'ah, bék keunoe neungieng mi bék teuk. Ya, maksud nyoe muka, keunoe neungieng nyoe muka kan. Watèe neuk mumat jaroe keunan meunoe. Nyan sunnah mi meutuwah. Sunnah, itanyoe agam sabé agam. Ya, maka beungoh uroe raya nyan sikat igoe beugleh. Ka meudaleh watèe puasa eunteuk bèe lagèe bèe guha tujoh babah teuh. Beungoh uroe raya bèk lé sikat beugleh nyan. Nyoe teuh nyoe boh-boh minyeuk wangi lah beuôk kan. Nyan lakèe meu'ah desya. Klik-klik ju, klik-klik ju. Nyoe até-até beugleh teuh meu'ah desya. Tapi inong sabé inong, agam sabé agam. Ya inong agam kon sunnah, neuraka. Bèk droen, ladôm ureueng inong na cit model meunoe, "Neupeumeu'ah desya lôn." Han lé. Bak woe nyan laju kamoe masalah. Bèk ngon gob ilèe neumeu'ah desya, neujak bak jrat, neudatangi orang tua, duek ilèe keu suami peugah keuluh keusah, "Suami lôn, berarti seulama lôn meunikah ngon droeneuh ka padum boh aneuk miet, le lôn peusakét até droeneuh. Uroe nyoe lôn sadar, lôn hana keupengen cok neuraka bak Allah. Lôn hawa that, lôn neuk beusandeng keumbali di peulaminan beungon droeneuh di dalam syurga-Nya Allah. Suami lôn neupeumeu'ah lôn," neucom teuôt suami. Ma tanya meunyoe malam nyoe leubeh gèt, maka jih malam nyoe awai tatôb bacut, malam nyoe neumeugèt-gèt ngon suami, ngon ureueng syik, ngon teutangga, ngon keuluwarga, bèk na lé mubeungèh umi. Mudah-mudahan seumangat teumandum, deungon seumangat nyan keuh tasambot keudatangan buleuen suci Ramadhan. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina wa li masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nari wal afwa indal hisab. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyina was siddiqina was syuhada'i was salihin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wal afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal mauti wa rahmatan indal mauti wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tameuseulaweuet mi sama-sama mengambil keberkahan rahmat daripada Allah. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi. Allah sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah sallallahu. Wa sahbihi ajma'in. Terima kasih lôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin, mi dan ayah yang ka hadir neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan ada manfaat, hikmah di dalam penyampaian. Ketika di dalam penyampaian terdapat kejanggalan, kekurangan atau gasa narit ulôn tuan kepada mi dan ayah gurée-gurée bandum nyang na dalam dayah nyoe, ulôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk that-that meu'ah. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.